Швецехь вехачу нохчийн оппозицин блогеро Абдурахманов Тумсос апелляцин кхело шена тӀелатар дар луьстича, зуламан декъашхочунна тоьхна хан яц еш бинчу сацамна дуьхьал арз чулур ду. Оцу хьокъехь цо дӀахьедина шен YouTube-каналерчу эфирехь, яздо «Кавказский узел» агенталло. Абдурахманов реза вац Нохчийчоьнан куьйгалла зуламан декъехь хилар къаста ца делла аьлла арахецначу керла сацамна. Гарехь, апелляцин кхело Кадыров Рамзан къера хиларе сатийсина, бекаш бу блогеро. Денош хьалха Швецин апелляцин кхело хьалхарчу инстанцин сацам хуьйцучу 8 шарера 1 шаре ах шаре яцйира тӀелатархочунна гӀо динчу Шапиева Эльмирина набахтехь такха тоьхна хан. Стаг вехаваьлча аьтто барна цӀе йолу бехк хийцина таӀзар лахара кхачочу бехк базаллачу хьолехь тӀелатар дан аьтто барна олучу бехкаца. Ткъа тӀелеттачу Мамаев Русланна тоьхна хилла 10 шо дахдина кхин а шина шарна. Хьалхарчу инстанцино бинчу сацамо бохура, Абдурахмановна тӀелатар динчарна тӀехьа алсам таронаш йолу ницкъ лаьтта. Нийса дӀа ца аьллехь, Нохчийчуьра Ӏедална агӀор беш къастам бара иза, амма хӀинца и сацам юхабаьккхина. Абдурахманов Тумсона тӀелетира стохка чиллан баттахь. И шен цӀахь вара, цуьнан хӀусам чу а кхаьчна, тӀелеттачо коьртах жӀов тоьхча. Блогерна аьтто баьллера зуламхо сацо, цуьнгара жӀов дӀаяккха, полице кхайкха. Кхел чекхъяьлла йолуш Абдурахмановна Германехь вехачу вешин Мухьаммадана яа кечйина хиллера кӀело. Цо ша дийцарехь, и вер тӀедиллина хилла Кадыров Рамзанан шича волчу Эдельгериев Парудина. Германин криминал полици ю и хилам толлуш. 2020-чу шарахь Кадыров Рамзанна критика ярна кӀело йинчу кхааннах ву Абдурахманов Тумсо. И цхьаъ ву царех дийна виснарг. Стохка аьхка вийра Австрехь вехаш блогер Умарова Мамихан. Цул масех бутт хьалха Францехь урс диттина вийра Нохчийчоьнан куьйгалхочун критик Алиев Ӏимран.